Et je vais vous les lire et pas vous les lire. Que je vais prendre le cahier. Donc, je vais vous faire une lecture de quelques poèmes d'une série qui s'appelle Ne me demandez pas pourquoi, parce que c'est venu comme ça, malgré moi. Ça s'appelle La poétesse en slip. Et j'ai commencé à écrire des poèmes qui m'étaient venus comme ça, j'étais sous la douche. Je suis vite allée les écrire, et après j'ai continué. Et un peu, c'est comme une espèce d'ami imaginaire avec qui je dialogue souvent dans ma maison solitaire à la campagne. Et je ne sais pas pourquoi ça s'appelle comme ça, mais j'avoue que ça m'amuse un petit peu. Voilà, c'est une pratique secondaire par rapport à ma pratique principale de littérature. Mais ça prend, voilà, je ne sais pas si le lien est là ou pas, vous verrez bien, on s'en fiche un peu, c'est pas grave. Donc c'est cette série de La poétesse en slip. La poétesse en slip a déposé dans l'herbe 3 morceaux de sucre. Elle attend. Elle attend de pouvoir observer les fourmis patiemment occupées à annuler les granuleux rectangles blancs sur la fraîche étendue verte. La poétesse en slip, elle a lu tous les romans. Elle les a mangés, pleurés, rêvés. Désormais, les fleurs de son jardin, elle tire des couleurs et peint sur les pages des nouveaux romans qu'on lui présente, des formes en mémoire du futur. La poétesse en slip cultive ses moments de folie. Longs cheveux dépeignés, musique à fond. Elle bouge et fait moult grimaces en gigotant comme elle en a envie. Elle est tombée dans le cercle des corneilles, la poétesse en slip. Les voyant tournoyer chaque jour, noires ailes vastes, traînant dans un envol de becs de lourds branchages pour les bâtis de saison, elle s'est prise d'amour pour cette meute noire, qui criaille et graille sans lassitude. La poétesse en slip s'en moque bien pas mal de toutes ces injonctions. Non, elle ne pratique ni yoga, ni marche à pied nordique. Elle reste des heures au lit et soudain, elle danse et chevelée rieuse, la poétesse en slip. La poétesse en slip n'est ni jeune ni vieille. Elle est sa mère et sa fille. Elle est toutes ses sœurs inconnues. En elle, toutes. Le sein haut et rebondi, le sein lourd et bas, le sein mou et léger. La poétesse en slip est appréciée de ses frères dans son univers réinventé. La poétesse en slip ne possède aucun slip. Elle porte des culottes, ou pas. La poétesse en slip a tant chanté de berceuses, tant conté d'histoires, tant endormi d'enfants. La poétesse en slip dit « Je veux maintenant que des bandes de tourterelles me frôlent la joue, que des hordes de lionnes me lèchent partout, et que des orques en meute m'enlèvent et m'emportent avec elles dans le liquide amniotique de la grande caverne verte et bleue, où me caresseront de douces nageoires et des mains pleines de doigts d'attentifs sirens. » La poétesse en slip a planté un long bâton dans l'humus, lâché ses cheveux fous, murmuré « je m'en fiche bien pas mal », et déroulé ses mélopées autour du bois planté pour que renaisse en bourgeon, chaleur désirée, un printemps trop longtemps espéré. Elle restait étonnée, la poétesse en slip, lorsque, avant, cette femme lui montrait sa fierté en photo de toujours porter sur ses lèvres ce rouge
vif, y compris pendant cette randonnée montagnarde. Ce rouge vif arboré comme un signe de gloire. Sentiment d'étrangeté pour la poétesse en slip. Émue par la grâce d'une courbure, par un sourire tendre, par un éclat lumineux, la poétesse en slip est un agglomérat d'absorption, de sensations intenses et fugitives. C'est un abri à agitation passagère. Elle ondule et aime les rondes notes de jazz et de soul, souffler, chanter. La poétesse en slip, ses hanches roulent, lascives, sa tête part en roulis, tangage du corps, rire du ventre, elle ondule de ville et de vie, la poétesse en slip. Le matin, quand tout va presque bien, elle se réveille en chantant, la poétesse en slip. Et ça la fait sourire d'enfant, bouche béate. Là, son chant s'étale comme filet de fumée par une cheminée sereine. Elle a de grandes enjambées, la poétesse en slip, lorsqu'elle part à travers prés. Elle devient géante en chapeau pour suivre son désir fou et fort de vite s'habiller de branches touffues de la forêt qui bien souvent l'abritent et la protègent, l'éloignant des trop humains vents mauvais. S'étirant, bâillant, tout ensommeillée, elle émerge difficilement les matins brumeux de sa nuit si vivante, palpitante. La poétesse en slip n'aime rien tant que les jours lumineux. La brume humide entre en elle et ferme ses paupières, qu'elle gonfle de sommeil aquatique. Et le dernier, elle a le rêve puissant à la poétesse en slip. Aujourd'hui naît de son rêve un ruisseau, au bord d'un coude de ce dernier une plage cachée et une anse de glaise. Depuis son rêve, elle nage nue et sans but de glaise, c'est une statue vivante. Elle rit et, depuis les ombres qui jouent avec les lueurs du soleil, glisse entre les eaux de son rêve, terre et bleu. Merci.